Anorig bhí díon cheisná chur ar fear na Galvels fear an Chorcaí tristal ístú céime olin go rainge dós tre Lidl. Tá an dáin ar bhórtha leis a ríist ó hús na bliana agus beidh reis rang a héin an bblion se hóing. Ciúcad an dáir na bhacha clúir le churn. Bhí Mícheál Trisláin agus Ron ní bhuachla a barcan crócaigh den ceann seo. Dar go cos na fórna seo. Gonna bhí chéile sa tulach bhuaigh gluthe lechanis na hhéir an ora. Láh an nuachtar ag an ngáileh. Brisha Cree sa cluthe cheannis agus Curran Brendan Martin dulta chun na riach a deisianis ag Corcaigh oscailtí beile goil chancer score an count on Ísel agus tá an cúla Corcaigh Katie Quirk ag a deir bhí oscailtí an son yen si rúthar úntach tríd agus ag a deir tá chéad scór tácha cool ag Corcaigh agus Quirk agus tús úntach an son. Yeah, tús úntach agus cadé mar críoch úntach go Katie Quirk an son an imróras dain séirí mo thuirmse tá ag fearn na Corcaigh. Leharánach ar fad ag raid Jim Hóirí Corcaigh dechar é dhéanamh ag an levélas ard agus catúánach chreidúnta Hartómh seo Corcaigh go ríist. Smaachta go maith an ag Lára Mahony. San cúne Corcaigh ag úsáid lehet na park an sa barcan Crocaigh. Anna Ockley aber bhór déanta an manistóir nua Joe Carlam Lín agus iad sleánthe trí beidir bhfuil oscailt agus deisir cool eile an son Corcaigh fósdul agus ag a deireh hasí dul thnáis Brewer an ngáileh agus ag a deire tá sé sin ibrithe Haran Trasnán lena dorn ag Lára Mahony ag séir le teach amach dóibh. Yeah, bhí si ag iarraigh a brisise tríd an deis scórála uairt an son. Cuidir thnáis an son go héifeachta ag Hannah Noon. Tríd an son agus deis ag Lindsay Noon beidir bhfuil chancer cool agus tá an cool ag an ngáileh cadé mar hús in san tarna lá. Cool agus coolína namach nómad Lindsay Noon ar bhach rud amháin ar haintigh an son an cool a bhaint amach sin sár críoch agus scóúnta eile. Agus díreach mar sin tá an gaiileh tá puinte concín. Dúirt me leat éiteach sé tarlú có tapig agus é sé sin cad a hála go díreach. Teach amach a ríist an son tá Alva Davran. Chéad coolín sa tarna lá tí halabhú maith an son ag Corcaigh agus deis teachtaíon taobh an fórcáta tá Emma Cleary ag fannacht. Ciún go magadtí seo. Rosie Corcoran ish. Cor Egan took an son ó Lára Mahony. Yeah, bhí sé géirigh den éigean a bheith laistigh den cúlach níor a bhéinge ann. Ag deire Katie Quirk agus an lámh an orda ag an réiteoir buntáisteo tartans an de Corcaigh Carnash go bhfuil le Emma Cleary seansar scór an count son laistigh den cúla agus tá sé Corcaigh. Corcaigh begánin chun tosaigh an son tríd ag an ag a héindeag. Agus dóhéh cailún sellh beidir reinfáth ruch an cléthe gur hosí an tarna le rás tá sé trístíad an siir begáín beidir bhfuil deiste an son an cúlbar teach amach tá brú an son sellh caiilte deise an ngáileh an tarna cool agus tá sé nadathe mí an son ar an cúlbar níor airig lé chamad agus ag a deire tá sé glanta ísisiil isteach san angach ag an ngáileh tá tarna cool tá an son agus sin scór Harbh cinú na címan a ríist an son Irritag Turling an cúlbar tacht Hurling an fell uhi níor si ábalta éasmachú agus ag a deire pass thnáis agus orachar ísisiil isteach sa líontáin bhfuil sin scór Harbh cinúnach ar fad agus cúla radó ag teacht ag cinúla. Se bhfuil sin scór cinúnach ar fad ag teacht ag stadgribh na fórna anna chortha mar fad a cool ag an ngáileh agus mí á se chun ríisi beidir go bhfuil ceann eile a ceann sin imithir straight imthirí léic na peile go deire iad sást an coolín óganta sin teoir Haran Trasnán ag Olivia Dively. Dúrcha se chuún galamh ríist agus Hannah Noon. Tá gcuine go duine nascúil beidir bhfuil seansar scór eile an ceann son ibrithe tríd sin cóimirt den chéad scóhan son ag an ngáileh. Hannah Noon ag Craig New ach Ranger Mahori part of solution either fadig tishkant a role of Yacon Murray came the reach ach Hannah Noon look Craig Ma agus Bader Twinton Orica Shin Sonica. An Bonan Sheta agus an trio Crave Straha I Ranga do Booting and Galavan Touchon on and Nur Cosnaforna I Gunavi Kayla at Nis Tushkam Lina Vi Gohuli Natra ach an so in St. Clehe Canish Con Vierna Shin Tamak Fishinella agus Shea Huli Natra. Look, I think we knew if we
played better in the second half, we'd have a great chance of winning. So if we could just sort ourselves out in the second half, which I think we did there, we have so many brilliant performances from the players out in the middle third. I'm sure their GPS is a lot more than my GPS, but... To come here to Croke Park and essentially, I suppose, put a lot of demons away, which is good for this group. And the reaction from us at half-time, as soon as we got out there, it was nearly like a different team. So that's a huge thing for us and something we can build on going into championship.